Horas ma dihita sa luhut na. Ama nami, ina nami, na yang mulat tama partang yang atta di Bornginon, masuk mahita di tangyang nahohom, martang yang mahita. Mari mahita sian buku Ede nomor 22, ayat 1, dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondo kurbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Yesus, namonangido si parulosan dohot akka ulos nasaksak. Jaladang sesaukku guarna sian pustaha hanguluan. Jala parha tokotokku do guarna di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruan. Haleluya, martangi yang mahita. Alit Tuhan Yesus Kristus Tuhan ni akka namate dohot akka namangulu. Hodona punahami, manang mangulu, manang mate pehami. Nang pemerdalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean. Ai hodo dongan nami, dang tartiup hamatean manang tanoman be hami. Ai hodo Tuhan nami naung humokop hami, jala hona punah hami. Rohami nuaeng tuhoma ngido, saha tuhoma to dinami, dohot daging nami, asadiho hami, manang namangulu, manang namatepe. Saitiok matangan nami, urupi hami, mar hite-hite pakokok mi, asasahat hami tuhanguluan na sorasuda. Amin. Mari dihitamu sian nomor
132 ayat 125. Tatang ihon mahatani dibata, turpuk epistel dihita burunginon, ngadi enet sian epistel Matius 25 ayat 31 saha 36 marhite nama jahasa marsorik-soring. Songonon ma hatani tu hatta. Alai dung roso gut anak ni jolmai marhasangapon rap dohot saluhut suru-suruanna kudulanna madisi habangsa hasangapon nai. Dungi marihut masih jolona nasa bangso, jadi sirangon nama nasida songon binahen ni parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajongjongon nama boru-boru itu siamunna, alai yang go tunggal itu habirangna. Dungi dohonon nirajai matu akkana sisiamunai, roh mahamu akkana pinasupa sunidamang, tean hamu maharajoni, na pinature di hamu sian haujau ni tanaon. Aina male doau dilehon hamu doau mangan, nama uas doau dilehon hamu doau minum, na buro doau gabe di jakon hamu doau. Na marsakot bulung doau, jadi diparulosi hamu doau. Na hasitan doau, jala ditikir hamu doau. Na tarurung doau, jadi roh hamu madu doau. Dungi dohonon ni akka partigorima mengalusi. Tuhan, nadigan huida hami homale gabe hulehon hami homangan. Manang mauas gabe hulehon hami ho minum. Nandigan huida hami ho naburo, gabe hujakon hami ho. Manang marsakot bulung, gabe huparulosi hami ho. Nadigan huida hami ho marsahit manang tarhurung gabe hudulu hami ho. Dungi alusan mirajai manasida, situtu dona hudokon tuhamu. Nasa na binahin muna tu sadasian anggiku akan met-meton, na tuau doi dibahen hamu. Dungi dohonon nama tu akan na dihabirangna. Lau mahamu sia jolokon, hamu akan na binuraan tu api sisa liling-lilingna, na pinature disibolisi dohot di akka suru-suruanna. Aina male doau, dang dilehon hamu au mangan. Nama uas doau, dang dilehon hamu au minum. Naburo doau, dang dijakon hamu au. Namarsakok bulung doau, dang diparulosi hamu au. Namarsahit doau, natarhurung doau, dang didulu hamu au. Dungi dohonan nasida mamangalusi ibana. Tuhan nandigan huida hami homale, manang mauas, manang naburo, manang marsakok bulung, manang marsahit, manang tarhurung,
so hupature-ture hami ho. Dungi dohonon nama mangalusi nasida. Situtudu na hudokot tuhamu, di naso nia tuamuna sahala sian akka namet meton, sado audo naso nia tuamuna disi. Dungi lau manasida tuna bernit saliling-liling na, alai anggo partigor i tuhangoluan si saliling-liling na do. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hatani dibata, jala na upiopsa. Amin. Mari dihitamu sian nomor 740 ayat 1-2. Asini roha madihamu, dohok dame, nasiat debata ama, dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salutna amang dotinang, manang di dia pe hita maringanan di bagasan bornginon, tabegema hatani debata, nagabe turpu jamita, di partangnyangata di bagasan bodarion, iman atar surat sian Hesekiel bidu 34 ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 onom. Hesekiel bidu 34 ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 onom. Hujahahom madihita, songono ma hatani debata. Ay songono do hatani Tuhan Jehovah, idama au, apala au sadiri, uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna, di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka namapari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Jala paluaukku nasida, sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di ari obun, dohot haholomon maripotipot. Jala au manogihon nasida, ruar sian akka bangso, dohot papunguhon nasida, sian akka luat. Asa huboan nasida, mulak tutano nasidai. Laos au marmahan nasida, di atas ni akadolok Israel,
di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan apalana lomak au marmahan nasida jala di atas dolok akan natibbo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalana lomak japalanna di atas ni akadolo ni Israel. Au sadiri na marmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluakku ma namagoi jala mula buanokku na tardepari jala lilitakku do na mabugangi jala parguguakku do na marsahiti alai yang go na moki dohot na gugui siapa onokku do au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ido sahatna di bagasan mingguon di bagasan partangyangatta na parpudion di tahun 2020-on di pangido do tuhita asa mula hita di bagasan akka parningotata di bagasan akka namasa di bagasan ngolutta tabereng tu tahun na salpu rap jongjong rap hudul rap marlas di roha dohita mungkin dohot dongan keluarga manang akka ale-ale na di bagasan akka perpunguan alay mungkin di bagasan tikyon dang dapat tita dope boy rap marsaor manang marpungu di saluh na akka perpunguan dohot akka ulaon topet man non di hari Minggu hita laho marningot di akka dongata nong jumolo di jo tuhata manang no jumolo moding siat tonga-tonga keluarga manang siat tonga-tonga ni parpungwata ra mungkin godang do na masa di bagasan taonon ra mungkin godang do las ni roha natahilala di bagasan sa tahun bolonon ra mungkin godang do arsa ni roha ra mungkin godang do parukilon na masa di bagasan ngolutta di bagasan sa tahun bolonon ubaheni amang do tinang di bagasan buku ni Hesekielon di pabodoho do tuhita di pasaha do tuhita bohado situasi ni bangsoi adorang so masuk di bagasan pembuangan di Babel. Nung nga disungguli, nung nga dipasingot bangsoi, nung nga dipasahat suruan ni Tuhani, laho pasingoton bangsoi, nung nga dipasahat akatona ni debata, nung nga dipasahat akapesan ni debata, asa di bagasan hambubaon ni roha, bangsoi, mardalan di bagasan nguluna. Malo taida do amang do tinang turpu Hesekiel 34 on sada hata ni debata songot sada tona ni debata sadiri laho paboahon laho pabotohon hadirion ni debata di bagasan habor syaotta alana di bagasan pangatusion ni bangso Israel hatihai di bagasan pangatusion ni bangso Israel hatihai buah saboi nasida terjadi jala terbuang tu bagasan pembuangan na di Babel
Adong do pemikiran di nasida, oh tahe, ala ni dosa ni nenek moyang maon, ala ni dosa ni natorasu maon, ala ni dosa ni opukku maon, gay beboy hami terbuang di Babelonia. Adong do pemahaman songoni, alai secara garis besar, buku ni Hesekielon, laho pabotohon, bohado halak naporsyai, bertanggung jawab secara pribadi lepas pribadi, mempertanggungjawabkan haporsiauna maradopon Tuhanna sadiri. Ala di bagasan pangatusion di bangsoi hati-hai, boy hami songonon, boy diadopi hami songonon, boy namasa songonon di bagasan ngulo nami, ala ni dosa ni opunami do, ala ni dosa ni natoras nami do, ubahen na boy hami, makilala di bagasan pakilalaan sonarion. Ido na masa amang do tinang hati-hai di pikiran ni bangsa Israel. Di bagasan saluhut hasalaan, di bagasan saluhut cara berpikir dohot cara bertingkah laku hati-hai marparange marada perdebata di dulu nasida do sidalian asa di bagasan hasit tongan nasa diri do nasida mangulu dohot madalani parnguluanna oddo nanaing di pabotohon tu saluhut bangsowi nang tuhita amang dotinang manangahape namasa dingolutta manangahape nataula dingolutta say adongdo songon sada sunggul-sunggul dihita laho paubahod dirita oddo dalan ni Tuhani marhite panurirang Hesekiel laho paubahon tubangsoi laho paubahon rohana laho paubahon mindset na laho paubahon segala jenis laka-laka segala jenis akan dipinature di pikiran segala jenis aka sakap doho rencana na asing disodo dipaingot tubangsoi laho paubahon dirina memang secara harafiah taida do nakin molotajaha turpu tao namang detinang langsung do debatasa diri do namang lului uso-uso debatasa diri do turun secara langsung laho mangalului dohot pasti tokon dalan ni akka nalilui akka naong tarseraki ubahenna di bagasan turpukon di bagasan partangyangatta di bornginon bohado ngoluta bohado parangeta bohado haporsyota laho menyambut haroroni Tuhani alana molo neng sahat dohita amang dotinang pajupang dohot tuhatai ikon tabulus do hamatean ido parhitean laho pajupang dohot Tuhani alai di bagasan kehidupan sosial tamang dotinang di bagasan hata apul-apul dohot hata togar-togar tuak kadongata na di bagasan habok niroha sipata olo dohita laho pajolohon tuhatai tadok do molo dung modding jolmai
langsung do nasida tu banua gijang manang tu surgo hasonangani alai rikot taboto amang do tinang dang alani taboni pakirimon ni dongatana marhabot ni rohai ubayan na tado hatai saluhut na jolma nang jumolo borhat manang nang jumolo moding borhat do ibana tu inganan paradianan parsatok kinani ima paradiso alana molo taingok do amang do tinang sepenggal cuplikan ni film ni Tuhan Yesus natolu nasira natarsilangi na disiamun na do molo dung sahat to Tuhara jommu ingot au Tuhan dungi dia lusi Yesus sadarion rap dohita di paradiso unang kabi tapajolo tuhatta amang betinang laho mampen pos ni roha ta apulima dongata na marhabo ni rohai marsite hata ni dibata sudedo di papungu di inganan paradianani ima paradiso ubaheni di bagasan haporsiaon na mangulu dung moding jolmai dung dibolu sama teani rapai mahoma alana saluhutna marsipaida aduan non jala la rap diangkat Tuhan itu rap dibuat Tuhan itu manang mangulu manang matepe rap do dibuat Tuhan ini Tuhan rajauna jala di bagasan turpukon taida do songod dia holong ni rohani debata maradepok kita saluhna songod dia holong ni rohani tuhata mamereng parngoluan ng parangeta di pauba do hitaan non di patudu do dalan na sitong jala di papungu do hitaan non namang do tinang marhite asi ni rohana molo taida di bagasan parngoluan tung macer maragam do sifat tung macai maragam do parangi ni jolma na taida di portibion tarlumobi di zaman sonario namang do tinang tung macai marasing-asing do songon sada tingkah laku dohot parangi ni jolma maradapon dongan jolma alai di bagasan tikyon di bagasan turpuk taon di pasahat di paboa di pasingo dohita amang do tinang molo dung debata sadiri langsung laho paingot tok kita manang ahape pikirata manang ahape dalan ni parngoluata manang ahape lakka-lakkata dipatigor do jala dipatudu do dalan nahobar tulomon ni rohana jala nuaing di bagasan turpukon di bagasan holong ni rohani debatai bohado hita dinalaho manjakoni bohado hita dinalaho mangihuton hata dohot lomoni rohani debata di bagasan ngolut tamang do tinang ala molo dipaingo debatado hita di bagasan akka
dalan na sodenggan, dalan na tungmacay na sodenggan di bagasan ngulutta. Manang dalan na dawhian siya debata, tungmacay acit do. Tungmacay godang do, akka hacik ni roha, molo di bagasan hajol mauta. Alanam bohado jolma di patudu siad dalan na sodenggani, molo dung nyaman di dalan na sodenggani, tung macai haci do, molo diubah arani parngoluanna. Molo diulana sida do, songonon membahen las nirohana. Molo diputar balik ke debatado dalani tung macai haci do. Molo dipakai debatado akan naparir akan hacit laho paubahon colmai tung macai dangol situtudo pakilalaan. Ala ingo tamang detinang hacit peta hilala di bagasan dalan ni debata laho patuduhot tuhita dalan na sitong nahobar tulomoni rohana. Songon sada bohal na denggan, manang songon sada ara na denggado na pinatudu ni debata tuhita. Nuang mula do muse tuhita, bohado hita majakod dalani. Bohado hita maniok dalani. Ala molo dung sahat tita, molo danga dong betik kita, lau paubahon rohata, tung macai yaci situtudo hita, mula muse lau paubahon rohai. Ubah ini di bagasan minggu ujung tahun par huriaon, dari mingguan non, lam tarimangi mak, parnguluan manang parange maradopod debata. Hita sendiri do na mempertanggungjawabkan anon di harajaon ni debata taringo tu akka parange dohot akka na taula. Debata sendiri do na makuhumi ima hakim yang agung, ima hakim yang terakhir. Ubah ini di bagasan ngulutta siganupari. Molo boido pehita. Molo adong do pedalan laho paubahon rohani dongata. Manang laho paubahon rohata. Tapa ubama rohani dongata dohok rohat taon molotung di bagasan haliluat dope. Molotung marsala pe dongata tapa hingot tapa tudu dalam nadenggan. Alana unang pola loja hita mang detinang di bagasan ngulut taon dada pola hita manguhumi akka dongata. Nung nga debata sendiri laho makuhumi sa luhut na tinopana. Jala tuhita sa luhut na tinopana molo tung taida do dengan dalan na pinatudu ni debata. Borhak mahita tu dalani. Molo boido hita, molo tolap dope hita, laho mambuan dongata, tabuat tong dongata, laho tudalani. Di ayat 10 onom, alana adong do hata mok dison, jala turpu na pe ayatipe ayat na pinamok muse. Jala di bagasan ayat 10 namon dilului do nama goi.
tung macengeri situ do memang molo secara harafiah tabereng ayat 10 nomon. Disiapo do akan namok-mok dohot akan nagugu. Berarti dalam artian nih harafiah saluhut akan namok-mok disiapon Tuhani. Saluhut akan nagugu disiapon Tuhani. Daw ngamang do tinang. Alam molo secara harafiah do tajahon marsogot nung ngabe godang ruas ni HKBP Rawamangunon na membahen program di tate amang do tinang ate. So tung disiapon. Alai di bagasan turpukon di pasaha do tuhita di ayat 10 nomon dilului manamagoi jala namok-mok dohot nagogoi di arahom mamuse ala di bagasan ngulu ni jolma molodung merasa do imana gogo molodung merasa do imana sejahtera dang rikok bedalan dalan ni debata di bagasan ngoluna odo ayat 10 nomon namang do tinang molodung merasa do hita gogo molodung merasa do hita sejahtera makmur dang rikok bede bata ditarik do hita ditarik paksa laho paturehon ngoluna bohado gobaran ni ngolu ni jolma na merasa gogo bohado gabaran ni ngolu ni jolma na merasa makmur sejahtera. Dada pola rikok be Tuhani di bagasan ngoluta. Ubah ini di bagasan ayat 10 onomon saluhuna namago dia rahodo tu bagasan dalan nadinggan. Saluhuna na merasa gogo na merasa makmur sejahtera sikop ngoluna dipature debatado cara berpikir dohot mindset manang saluhuna akan di bagasan pikiranna di pauba debatado alai bohado hita majakon paubahon ni debatai di bagasan ngoluta alana molo nung ngasomal hita madalani jala mangulahon sa guru di bagasan pikirata molo adong songon sada masukan monong sada kritik di bagasan nguluta tung macai haci situ tu do rohatta molo tung adong napasi ngoton aci do rohatta alai molo dung debata sadiri dang bui hita maraci ni roha dang bui sogoro hatta tu debata ubaheni saluhutna dalan ni debata mama kulingi hita laho paubahon dirita di bagasan hadengganon tung macai olo situtu mahita laho mangyuton jala taulahum ma saluhutna di bagasan rohat taon say makuling do terus debata laho paingoton dohot paubahon rohanang pikirata baheni amang dot tinang 2020 ujung tahun parhuriaon lam di bagasan sada pangarimangan mahita lahom mangarimangi saluhuna namasa nung ngasitong beau nung ngadeng gabe ngoluku nung ngasa sadalanad doon dohot saluhuna dongan na mangulahon lomoni rohani debata ubaheni mula do tu hita saluhutna bohado hita laho mangulahosa di bagasan ngoluta di pargogo Tuhani mahita amang detinang alana molo di bagasan ngolu siganu pari dohot ngolu ni naporsea kegodang do akka
usip-usip ni simbolis laho pabotohot tuhita asa tatinggalhon dalan ni bata tung macai malos itu tudo simbolisi yamang tinang laho mangago hata ni bata di bagasan ngoluta ubaheni tuhatta sadiri do laho memulihkan kita manang laho paubahok kita molo tuhatta sadiri do naro laho pasahaton hamu bauni tajakomma di bagasan rohatta tuhatta mamandongani salam metanonia amin. Amanami inanami dohot akan aku sobulung na mangihuton acaraon pinasa matiki lau pasahaton manang diskusi manang adong si sukunota manang adong si pasahatota songon ringkasan nakin naong pinasahan ni amat tapadita bahwa di nguluon adong dua kondisi si taonon dohot lasni roha si taonon sering dikaiton tu dosa ni na tua-tua dosa nyopung dan lain-lain alai na paling penting di si taonon adalah ada rencana Tuhan di balik itu. Jadi setiap si taonon harus membuat yang menerima atau si taononi makorhon pamuji tu di batang. Jadi marhite-hite si taonon nata alami ikon boy gabe martaba na memuji di bata. Napa dua hon molo di akan namar las ni roha, boido las ni rohaon ala ni pasu-pasu ni di bata, alai boido las ni rohaon ha manang ha hatabon di nguluon sebetulnya diperoleh di dalam nasotik kos. Alai molo nunga dinikmati hatabun ningului HP sebetulnya siat dalam nasotik kos rodo tu hatai madokon asa bertobat alai lau tu pertobatanon ternyata masai mauldo ala nak tabu perasaan dia ke perubahan walau nggak merasa mapan mauldo perubahan melunung tabu dia ka dirasahon hasil walaupun hasil cien nasosuman masai maul do meninggal jadi pinasama ati adong naneng manang manukun manang pasahaton si pasahaton na pinasama tu amang tu inang manang akan apuso gulung.
Silakan, Nang. Disconnect. Ya, silakan. Yang Morita. Pakai mic sama bilangnya yang mau kita pakai mic ya pakai mic aja, kasih tahu pakai mic. Bukan ya pakai mic wireless. Mic wireless. Ya, Yang Morita. Tadi pertanyaannya tidak kedengaran. Coba Inang ulang pertanyaannya. Iya, suaranya bergema juga di sini. Pertanyaannya kurang jelas. Adakah hubungan firman ini dengan penginjilan? Penginjilan itu identik dengan firman Tuhan ya. Jadi setiap firman Tuhan yang Tuhan sampaikan melalui nabi ataupun segala jenis cara yang dipakai Tuhan itu berhubungan dengan penginjilan. Jadi kalau kita melihat tadi ini tentang tanggung jawab seseorang untuk memahami imannya dan melakukan imannya dalam kehidupannya. Jadi kalau kita mengkerucutkan bagaimana ini hubungannya dengan penginjilan, penginjilan itu adalah sebuah perintah Tuhan untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan. Karena kalau di firman Tuhan ini adalah gambaran sebelum Tuhan langsung turun tangan. Inilah gambaran sebelum Tuhan langsung turun tangan, dan sebelum Tuhan turun tangan, diharapkan kita ataupun siapapun itu yang bisa dipakai Tuhan untuk melakukan Injil tentang kabar baik itu, apakah kita bisa dipakai Tuhan
untuk melakukan penginjilan tersebut. Jadi intinya di dalam pertanyaan Inang Morita tadi, hubungan ini dengan penginjilan ada, Inang. Jadi setiap firman Tuhan itu selalu berhubungan dengan penginjilan. Tetapi dalam metode kita memahami penginjilan seperti apa, inilah gambaran ketika Tuhan belum turun tangan langsung menangani semua ciptaannya. Jadi penginjilan ini ataupun tugas ini bisa kita terapkan di dalam kehidupan kita. Penginjilan yang terfokus dan yang selalu ingin diperbaharui adalah bagaimanakah kita menginjili diri kita ataupun meyakinkan diri kita tentang berita firman Tuhan itu dalam kehidupan kita. Jadi buat Inang Morita, yang jelas pertanyaannya tadi adakah hubungannya? Ada, Inang ya. Jadi penginjilan yang bersifat seperti apa ataupun penginjilan dalam metode seperti apa, firman Tuhan dan teks kita ini punya hubungan saling mendukung dan saling memenuhi, karena setiap kata dari firman Tuhan adalah modal kita untuk menyatakan ataupun memberitakan Injil tersebut. Mungkin seperti itu, Inang Morita ya. Terima kasih, Amang. Ada lagi tipping musik ya. Pinasama mo sa tuhita mang betinang ati tungadong mo sa nanaing sukunota. Yang dari YouTube, dari live chat YouTube, dari Inang Eni Pasaribu, sikap kegembiraan Tuhan Yesus sendiri. Ya, saya ulang lagi, sikap kegembiraan Tuhan Yesus sendiri seharusnya dilaksanakan secara manusiawi oleh para pemimpin gereja terhadap jemaat kudus, dan jemaat sendiri juga harus mengambil sikap saling menggembalakan. Mohon masukan Amang Pendeta, bagaimana kita bisa mengembangkan ini di gereja kita? Mengembangkan Sikap kegembiraan Tuhan Yesus sendiri. mengembangkan sifat keteladanan Tuhan Yesus. Tidak. Kalau saya ulang lagi, sikap kegembiraan Tuhan Yesus sendiri, kegembiraan Tuhan Yesus sendiri seharusnya dilaksanakan secara manusiawi oleh para pemimpin gereja terhadap jemaat kudus, dan jemaat sendiri juga harus mengambil sikap saling menggembalakan. Mohon masukan Amang Pendeta, bagaimana kita bisa mengembangkan sikap saling menggembalakan ini di gereja kita? Ya, terima kasih buat Inang Henny Pasaribu. Di dalam kepemimpinan di dalam gereja, yang terpenting adalah meneladani Tuhan Yesus sendiri. Bagaimanapun cara Tuhan Yesus menggembalakan umatnya, hendaknya dan harus memiliki sifat ataupun memiliki cara seperti yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Tapi dalam praktiknya, dalam kehidupan kita, dimanapun kita berpijak, dimanapun kita melihat, dan dimanapun kita memahami seperti apakah sifat dan cara Tuhan Yesus, itu kita harus memiliki kontekstualisasi dalam kehidupan kita. Karena di pertanyaan Inang Henny Pasaribu, ini terlalu berat bahasanya ya, secara manusiawi.
banyak hal yang kita alami dan yang kita rasakan ataupun kita lakukan di dalam kehidupan kita sekarang. Kita sering merasa sesuatu itu terlalu, merasa sesuatu itu sangat, merasa sesuatu itu sungguh. Tetapi di dalam kehidupan kita, bagaimanakah kita bisa mengembangkan sifat Tuhan Yesus ini? Seperti salam yang terakhir yang saya katakan adalah salam metanoia, yang berarti itu adalah salam untuk berubah pikiran, ataupun di dalam finishing katanya itu adalah mari bertobat. Karena di dalam pemahaman Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, gereja yang diperbaharui dan harus terus diperbaharui. Karena gereja Tuhan adalah milik Tuhan. Dan sifat manusiawi Tuhan Yesus, keteladanan Tuhan Yesus, hendaklah harus selalu berada di gereja dan dimiliki oleh pemimpin gereja. Tetapi pada kegiatan ataupun pada prakteknya, sering kita melihat dari sudut pandang kita masing-masing, keteladanan Tuhan Yesus tidak ada pada pemimpin gereja. Maka dari itu tadi kata tentang sungguh, kata tentang sering, kata tentang terlalu yang saya katakan tadi, bahwasanya kita sekarang memahami sesuatu itu menurut rasa kita. Karena zaman kita sekarang ini, kita orangnya baperan ya. Itu sudah melekat di jiwa anak muda dan sudah merambat juga ke orang tua ataupun anak-anak. Tetapi pada hakikatnya, Inang Henny Pasaribu, Tuhan Yesus memiliki sifat yang lembut. Tetapi Tuhan Yesus memiliki sifat yang lembut ketika mengasihi, mengajarkan tentang kasih. Tetapi ketika Tuhan Yesus mengajar, Tuhan Yesus juga membantingkan meja agar kita mengerti. Dalam artian ketika mazbah Tuhan dipakai untuk menjadi tempat yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, Tuhan Yesus membalikkan meja menjadi peringatan ataupun menjadi sebuah pembelajaran bagi siapapun yang melihat kemarahan itu agar mengubah pola ataupun mengubah cara. Jadi mungkin di gereja kita bisa kita kembangkan, Inang, sangat bisa kita kembangkan apabila satu dan yang lain itu bisa berkolaborasi, memahami dan melakukan apa yang menjadi teladan ataupun gambaran Tuhan Yesus yang harus kita wujudkan di dalam gereja kita. Kita yakin dan percaya ketika kita bersatu hati untuk melakukan yang baik, untuk melakukan yang sesuai dengan firman Tuhan, Tuhan sendiri yang turun tangan untuk membantu kita, menguatkan kita, melakukan apa yang kita inginkan yang sesuai dengan keinginan Tuhan. Jadilah pionir di dalam gereja kita ini, Inang, agar kita bisa saling berkolaborasi, melakukan apa yang dikehendaki Tuhan di dalam kehidupan termasuk di gereja kita ini. Demikian Inang Henny Pasaribu. Apakah
ati tungadong amang inang asing ni suku-suku ni inang Morita dohot inang Henny pasak mati kitu hita. Molotum dangadong be asa tatutu pamang tinang atani debata Martangyang mahita. Ale Jehovah debata amanami na marhabang sa di banua gijang. Maulati rohanami ale Tuhan di saluh na asin ni roham. Tarlumobi ale Tuhan ditikim naung pinasa mo tuhami, boy marsaur hami di bagasan bornginon, marhite partangyangan nami, ima partangyangan live streaming ale Tuhan. Saluhu na pamujon nami, saluhu na akaede di bagasan bornginon, jalo mai ale Tuhan, gabi pilihan nami, laho makkamalateon saluhuna denggan di basam di bagasan ngulu nami. Perpungan nami parsaran nami di bagasan bornginon ale Tuhan. Ang giat ma gabe hamuliaw di guarmu doh las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami. Lampasada male Tuhan roha ng pikiran nami laho mangulahon hatam di bagasan ngulu nami. Jala hatam male Tuhan naung mamukulingi hami di bagasan bornginon. Pasu-pasu mai jala tuko male Tuhan mendongani hami marhite to dimi asa tarulah hami hatam male Tuhan di bagasan ngulu nami si ganupari tung membacai godang dole Tuhan sialoon doho tabat-tabat ale Tuhan dinalaho mga bati dalan nami laho manghihutod dalam mo ale Tuhan natikosi natigori doho nasitongi ale Tuhan. Saya pargogoy mahami mangulahoni ale Tuhan. Asa tunggal ale Tuhan di ari panguhuman non. Di ari parpudi iyan non ale Tuhan. Dada pola ale Tuhan siap ponomu hami alai mardala mahami saluhuna akan naporsea mangyuton madalani dalammu natigori. Di bagasan bornginon pasaton nami mangulo nami tuho ali Tuhan. Jalaho matoktong na mamasumasu hami saluhuna. Pasu-pasu masaluhuna ruas ni huriam doho parhalaro ni huriam. Leon hadamion ali Tuhan doho pos ni roha las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa tunga ali Tuhan boy hami mardame sonang. Marlas ni roha, madalani ari-ari nami ale Tuhan. Di bagasan ari minggo na ale Tuhan marningo mahami, tu ari hamatian nami ale Tuhan. Koma ale Tuhan, napatawot tu hami, asa mardalak kami mangulahon sa luhut na, lomo ni roham di bagasan ngolo nami. Paimaso di jauhodo pe hami ale Tuhan. Bau ba madiri nami ale Tuhan. Asa mangulahok kami obar tulomo ni roham. Pasu-pasu huriam ale Tuhan. Talumobi panitia Natal dinalaho. Paradehon saluhuna. Nahobar laho marayahon ale Tuhan. Ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tukom ale Tuhan pasikopon saluhunai. Koma mandongani panitia le Tuhan asa sahat saluhut na akka nasinakap ni rohanami ang giya ma hobar tulomo ni roham ale Tuhan mardalan tarpasu-pasu hami saluhut na parhalado ni huriam doho ruas ni huriam laho mangulahon saluhut nai atong sahat diho mangulu nami ale Tuhan
Upuji kami maho marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sahat matuhita, molo nang tapili nakin alaho manguluhok kita di tangiang pangodianon, martangiang mahita di bagasan bagas tabe, tapasahat masaluhu na tangiang ta tutuhani. Tata tutup partang yang ngata marede mahita siap bukwede nomor 530 siap. Sai hutagam do Tuhaku, sai masih rohaki di haroroni Tuhaku, songonani do nai, sai mardo nganolo polo, uriam managapo. Maranatha roh Tuhan, amen sa tibu maro. Sai rade ale tondiku,
sa itu langit dan manomu, oh di Yesus Tuhan mi, sai mardongan olopolo, buriam managapo, Maranatha roh Tuhan, tamen sa tibu maro. Rimahita jonjong amang dot tinang, asa tatutup partangnya ngata. Tatutup ma partangnya ngata, dinarapita mangido di tangyang alea manami na di Banua Gicang, sai pinarbadia maguarmu, Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadaron hanguluan siapa, se sama dosa nami songo panesanam, dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unang hami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodona puna harajaun, do takuguon, rodia sangapon saliling nililing na, amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni tod di parbadia, na madongani hamu saluhutna. Amen. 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 Horas madihita amang dot tinang, Tuhat tama na mandongani hita, mamasu-masu hita. Taingok ma, tajamoton ma saluhut na akahai pasota, marhite protokoler kesehatan. Tuhat tama mangalen hagugod di hita, jalan na mandongani hita. Horas. Terlap.